Merhaba arkadaşlar. G71'in nasıl yazıldığını göstermiştim. Şimdi G72'nin nasıl yazıldığını göstereceğim. Dikkatli izleyin. Yani çok bir fark yok. Yani dikkatli izlerseniz anlayacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlamadan önce resmi göstermek istedim. G71'de kullandığım programın aynısını G72'de de kullanacağım. Şu an Evet arkadaşlar, şimdi yazmaya başlıyorum. G71'in aynı, yani değişen çok farklı bir özellik yok G72 ile. Sadece işleme şekilleri değişik. Şimdi yazıyorum arkadaşlar. Gene aynı takım T12, 12, yok insert, G97, S 2000 devirde dönmesini söylüyorum. M3, P1. Evet arkadaşlar, G0, X. Şimdi malzemenin çapını yazacağım. Malzemenin çapı 60'tı. Ama ben bunu 2 milim yukarıdan başlamasını söylüyorum. 62 yazıyorum. Malzemenin yüzeyini ben daha önce düzelttiğim için, yani bu eğer malzeme yüzeyi düzlüğündeyse bu Z olan bölümü geriden başlatabilirsiniz. Ben sıfırdan başlatacağım arkadaşlar. G72 W 2.R 0.5. Şimdi bu W G71'de yazdığımız U olan, her seferinde paso alsın diye belirttiğimiz yer bu sefer U olarak geçiyor arkadaşlar G72'de. Devam ediyorum. Ben yazdıktan sonra daha detaylı anlatacağım. G72 P1 Q2 F 0.35. Arkadaşlar şimdi ben devam edeyim. G70 buraya N1 diye belirtiyoruz. G0 Z. Şimdi arkadaşlar burada en sondan, yani işlemin en sonundan belirtmeye başlayacaksınız. Yani işin en sonundan başlayıp ucuna doğru geleceksiniz. Şimdi ben malzemenin en üst çapını yazıyorum önce arkadaşlar. En üst çapı bunun malzemenin kaçtı? Şimdi 60. Ben burada 50 olarak belirttim ya ölçüde. En üst kademe 50. Çünkü 60 olan yeri işlemeyeceğim. Buraya diyorum ki arkadaşlar, şimdi 50'den önce ziyade, şimdi önce burada toplam boyu bir yazacaksınız. Yani işleyecek toplam boy. Z eksi 20. Z eksi 20 yazdıktan sonra arkadaşlar bu 40'ın 10 milimi, 50'nin 10 milimi. Yani bunun toplamı 20 milim, önce ileriyi yazdınız arkadaşlar. G1 artık talaş kaldıracağı için artık başlıyoruz. G1 buraya arkadaşlar belirtiyorsunuz. X en yüksek çapı yazıyorsunuz. İlk önce işleyeceğiniz, ama yani ham malzeme değil, İşleyeceğiniz en yüksek çapı yazıyorsunuz. X 50. 50'yi ne kadar işleyeceğini soruyor. Z eksi 10. Yani 10 milim 50 işleyeceğini belirttiniz. Şimdi burada ikinci kademeye geliyorum arkadaşlar. X 40. İkinci kademem 40. Bunu ne kadar işleyeceğimi soruyor. Burada 10 belirttiğim için buna da bir 10 kalıyor. Z0 yazarsam. Buraya da Z0 yazıyorum. Bunun da 10 milimini almış oluyor. Arkadaşlar burada isterseniz burada bitirebilirsiniz. Malzemenizin yüzeyi düzgünse, ama düzgün değilse X0 yazarsanız her sefer, yani en son bitişinde de malzemenin yüzeyini düzeltmiş olur. Arkadaşlar evet, insert, bunu da kapatıyorum. Arkadaşlar sonunda N2 yazıp programı bitirmiş oluyorum. Program bu kadar kısa. Gördüğünüz gibi bunun arkasına arkadaşlar G0 X 150 Z 150 evet insert, uzaklaşma yazdım, M30 evet insert, programın sonu diye belirttim arkadaşlar. Buraya N7 de yazabiliriz. Suyu açmak için. Suyu kullanmayacağım gene görmeniz için, ama ben gene de suyu belirttim. Arkadaşlar programı şu şekilde inceleyin. Daha önceki gösterdiğim resimdeki program bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Şimdi bir de işlerken daha iyi anlayacaksınız. Videoyu dikkat edin ve dikkatli izlerseniz çok rahat anlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, programı yazdık. Şimdi de işlemeye geldi. Ben malzememi sıfırlamıştım. Şu an çalıştırıyorum. Yazdığımız programı birebir işlediğini göreceksiniz arkadaşlar. Şu an auto'yu aldım. Startlıyorum arkadaşlar. Önce şöyle yavaş bir şekilde gelsin. Ondan sonra hızlandıracağız. Evet arkadaşlar, bu sefer bu işlem yukarıdan işliyor. Yani yukarıdan aşağı kademe kademe. G72'nin anlamı da o şekilde arkadaşlar. Yani normal G71 gibi yüzeyden, yani üstten alarak gitmiyor. Bu da üstten direkt aşağı doğru inerek işliyor arkadaşlar. Bu şekilde en son bir parlatma yapacak ve işlem bitmiş olacak arkadaşlar. Şu an bitti arkadaşlar. G72'de bu şekilde yazılıp bu şekilde işliyor. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.